Kadastr uyımları xızmetkerlerin hákimshilik sudlar iskerligi hám olardıń jámiyette nızamlılıqtı támiyinlewdegi roli, Kadastrǵa baylanıslı hákimshilik iskerlik kórip shıǵıw boyınsha sud ámeliyatı usı atamada Qaraqalpaqstan Respublikası hákimshilik sudında seminar-trening bolıp ótti. Qaraqalpaqstan Respublikası hákimshilik sudı imaratında onlayn tárizde bolıp ótken seminar-treningte Kadastr agentliginiń Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması hám de Mámleketlik kadastrlar palatasınıń Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması xızmetkerleri qatnastı. Seminar-treningte Ózbekstan Respublikası Joqarǵı sudı sudyaları tárepinen kadastr uyımları qararları hám háreketleri boyınsha dawalardı sudta kóriw ámeliyatı, hákimshilik sudlardıń iskerligi hám olardıń jámiyette nızamlılıqtı támiyinlewdegi roli, kadastr uyımları qararları, háreketleri ústinen hákimshilik sudqa shaǵım etiwdiń ózine tán qásiyetleri haqqında qatnasıwshılarǵa túsinikler berildi. Seminar-treningte qatnasıwshılardı qızıqtırıp júrgen sorawlarǵa da juwaplar qaytarıldı. Sonday-aq, sol bizlerdiń mámleketlik xızmetin kórsetiwdegi filiallarımız tárepinen berilip atırǵan bas tartıw hám yamasa dizimnen ótkeriw haqqında qararlardıń ústinen qanday qılıp shaǵım etiw kerek, qanday qılıp onı sudlarǵa túsindiriw kerek hám qanday qılıp sud processlerinde birgelikte kórip shıǵıw tártiplerin hám onıń qaǵıydaların, minekey, kóp túsinikler aldıq. Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 2022-jıl 29-yanvar kúngi Mámleketlik uyımlar menen múnásibetlerde puqaralar hám isbilermenlik subektleri huqıqlarınıń nátiyjeli qorǵalıwın támiyinlew hám de xalıqtıń sudlarǵa bolǵan isenimin jáne de asırıw ilajları haqqındaǵı pármanınıń orınlanıwı boyınsha ótkerilgen bul ilaj taraw xızmetkerleriniń óz jumıslarına juwapkershilik penen qarawına baǵdarladı.